ອໍ ໄດ້ແລ້ວຈານນີ້ເນາະ. ມາໃນມາປະກາດແດງໄປຮຽນກັນຕະຫຼາດ. ຄູບາສຸກ ຄູບາສຸກເອີຍ ມາຫາແດ່ແມ່. ເອົາ ຈະເລີນເພິ່ນເດີ ແມ່ຫຼ້າເດີ ແມ່ຫຼ້າໃຫຍ່ເຮົາມາແລ້ວ. ໂອ້ຍ ກະແມ່ນມາຊ້າກະໂດກກະເດຍ. ໂອ້ຍ ກະແມ່ນເປັນຕາຊ່າງແທ້ໆ ບ້ານໄກໆ ກະຍັງມາສວຍສວຍ. ເອົາ ຢູ່ດີມີແຮງເດີແມ່ຫຼ້າເດີ ຂີ່ລົດມາແຕ່ໄກ ກະຈື່ໜ້າຈື່ຕາຢູ່ດອກ. ເອົາ ນີ້ກໍມາອີກແລ້ວ ກ່ຽວກັບສັດທາບຸນສັດທາທານ ກໍມີເຈົ້າພາບສັດທາພໍ່ວັນ ອາລິຕາ ພ້ອມດ້ວຍລູກເຕົ້າເຫຼົ່າຫຼານ ໄດ້ມີຈິດໃຈໃສ່ສັດທາ ໄດ້ມາອະນຸໂມທະນາບຸນມະຫາກະຖິນສາມັກຄີ ເປັນປັດໄຈ 200,000 ກີບເນາະ ພ້ອມເປັນເຈົ້າພາບສັດທາໂຮງທານບ້ານກວາດເນາະ ໜຶ່ງຖາດ ວັດຕາພອນ ວັດໂພໄຊ ວັດສຳເພງ ສຳລັບຕອນແລງມື້ນີ້ເນາະ ກໍຈະມີທ່ານໃຫຍ່ ສອນດິນແກ້ວນ້ຳ ປະທານອຸປະສົງວັດສີສັດຕະນາກ ເພິ່ນກໍໄດ້ມາຮອດຈອດເຖິງແລ້ວເນາະ ແລ້ວກໍພະອາຈານໃຫຍ່ ບຸນທະວີ ປະສິດທິສັກເນາະ ວັດຈອມທອງ ເພິ່ນກໍໄດ້ມາຮອດແລ້ວເນາະ ພະອາຈານວັດສົກ ມີ ຕີກອງໃຫ້ເດີ ຂ້ານ້ອຍເດີ 3 ບາດ ຂ້ານ້ອຍ. ຖືວ່າຂະນະນີ້ທາງພໍ່ສົມດີ ພໍ່ສົມບັດດີ ນັນທະວົງ ໄດ້ແຕ່ງທຽນຢູ່ສາພາລະໄດ້ເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ. ລຳດັບຕໍ່ໄປຂໍຈະເລີນພອນ Dīpe rate ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Ayaṃ bhadantā dhammassavanakālo, ayaṃ bhadantā dhammassavanakālo, ayaṃ bhadantā. ສາທຸ ຂ້າຂໍອັນເຊີນເທບບັນດາເຈົ້າທັງຫຼາຍ ອັນສະຖິດຢູ່ສະຫວັນຊັ້ນຟ້າ ກັບທັງພູມເທວະດາເຈົ້າທັງຫຼາຍ ອັນສະຖິດຢູ່ວິມານ ພ້ອມເຖິງຍອດເຂົາຂັດໃນອາກາດແລະໂຂນ ໃນວັດວາອາຣາມສະຖານທີ່ນີ້ກໍດີ ຜູ້ຂ້າຂໍອັນເຊີນຍັກຂະຄັນທັບພະແລະນາກທັງຫຼາຍ ສະຖິດຢູ່ໃນນ້ຳແລະເທິງບົກທີ່ບໍ່ພາກພື້ນທີ່ນີ້ກໍດີ ຜູ້ຂ້າຂໍອັນເຊີນເຈົ້າພູມນະສະຖານທີ່ນີ້ ຕາບຕໍ່ເທົ່າເຖິງເຈົ້າແມ່ທໍລະນີທີ່ຢູ່ອ້ອມແອ້ມທີ່ນີ້ກໍດີ ຂໍຈົ່ງມາເປັນສັກຂີພະຍານ ອະພິບານຄຸ້ມຄອງຊຶ່ງສັດຈະທຳລ່ວງເລີດ ຄືພອນໃດອັນປະເສີດ ພອນໃດອັນລ້ຳເລີດ ຂໍຈົ່ງບັງເກີດໃຫ້ມີແກ່ເຈົ້າພາບເຈົ້າມູນສັດທາ ທີ່ມີຈິດສັດທາເຫຼື້ອມໃສ ໄດ້ຕ້ອງກອງມະຫາກະຖິນສາມັກຄີຂຶ້ນໃນສະຖານທີ່ນີ້ ເພື່ອນ້ອມທອດຖວາຍທີ່ວັດພັງມັນທີ່ນີ້ ຂໍທ່ານທັງຫຼາຍຈົ່ງລົງມາອະນຸໂມທະນາໄຫວ້ພະຮັກສາສິນກິນທານ ດອງຜູ້ຂ້າທັງຫຼາຍ ໝົດທຸກຕົນທຸກອົງແດ່ ຂໍຂ້າເທີ້ນ. ເອົາ ເຊີນຍາດຕິພີ່ນ້ອງຕັ້ງຈິດຕັ້ງໃຈ ນ້ອມຈິດນ້ອມໃຈໃຫ້ເກີດພະລັງບຸນນຳກັນເດີ ບັດນີ້ເດີ ໄຫວ້ພະພ້ອມໆກັນເດີ. Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ bhagavatā dhammo dhammaṃ namassāmi. bhante. Sādhu okāsa mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamā Sādhu, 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 anumodāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasassa sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake Buddhānaṃ patthanañca niyaṃ Khemaravijayaṃ sabbaññutañāṇa paccavekkhaṇa vatthuttarasamiti sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā hetupaṭṭhānatthāya dutiyaṃ mārasimhārittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Sahassesu cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yaṃ ca vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtantividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesiṃ parittaṃ bhaṇāma he. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sunnanto imaṃ phalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccānaṃ dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Ekaṃ desaṃ katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. ดีกว่าเนาะ ปากก็จะ เออ ใช่ใช่ ลองให้หน่อยอะ อ๋อ บักพี่น้อยเด้ กดรอเลย กลัวแล้ว รอขึ้นมา Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ. โอ้ ทำอย่างร้อน Sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā yo bodhimaṇḍe pamoditvā jayaṃ tadā indagaṇā mahesino. Jayopi iddhimato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditvā jayaṃ tadā devā. yasassino, jayo pi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā supaṇṇagaṇā mahesino. Jayo pi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā nāgagaṇā mahesino. Jayo pi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā brahmagaṇā mahesino. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṃ kiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinapañjaramānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu. ຮ້ານຂາຍເຂົ້າປຽກແຊບ ບ້ານທາງບ້ານຂອງເຮົານີ້ແຫຼະ ແລະ ຕິດຕາມມາດ້ວຍຄອບຄົວ ຄອບຄົວແມ່ລຳພອນ ມອບໃຫ້ 100,000 ກີບ ແລະ ຄອບຄົວພໍ່ອອກຈັນທາລາ ແມ່ອອກຄຳໄຫວ ສີສຸນົນ ບ້ານທົ່ງກາງ ເມືອງສີສັດຕະນາກ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນເຮົານີ້ແຫຼະ ອຸປະຖຳ ອຸປະຖຳວັດວາອາຮາມສົງ ເຮົາຕະຫຼອດ ຕະຫຼອດເນາະ ກໍເພິ່ນກໍໄດ້ມາຮ່ວມອະນຸໂມທະນາວັດບ້ານເຮົາເປັນປັດໄຈຢູ່ 200,000 ກີບ ແລະ ຕິດຕາມມາດ້ວຍຄອບຄົວແມ່ສີຮຸ່ງເຮືອງ ພ້ອມດ້ວຍຄອບຄົວ ເພິ່ນກໍໄດ້ມາຮ່ວມອະນຸໂມທະນາເປັນປັດໄຈຢູ່ 200,000 ກີບ ແລະ ຕິດຕາມມາດ້ວຍຄອບຄົວແມ່ອອກ ແມ່ອອກກຸດມົງ ພ້ອມດ້ວຍຄອບຄົວ ເພິ່ນກໍໄດ້ມາຮ່ວມອະນຸໂມທະນາເປັນປັດໄຈຢູ່ 100,000 ກີບ ແລະ ຕິດຕາມມາດ້ວຍຄອບຄົວພໍ່ອອກສິລິໂຮມ ນະຄອນໄທ ນະຄອນທັບ ພ້ອມດ້ວຍຄອບຄົວບ້ານບ້ານ ເມືອງສີສັດຕະນາກ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ໄດ້ຮ່ວມອະນຸໂມທະນາເປັນປັດໄຈຢູ່ 100,000 ກີບ Sādhu. Cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ແລະ ຕິດຕາມມາດ້ວຍຄອບຄົວພໍ່ອອກບຸນຈານ ນາງ ແມ່ອອກໄກສອນ ສວນດາລາ ບ້ານໂພໄຊ ເມືອງສີສັດຕະນາກ ໂມທະນາອີກ 200,000 ກີບ ແລະ ຕິດຕາມມາດ້ວຍຄອບຄົວພໍ່ອອກພົມມາ ນາງເພັດສະພອນ ສວນດາລາ ປະເທດເຢຍລະມະນີ ໂມທະນາອີກ 300,000 ກີບ ແລະ ຕິດຕາມມາດ້ວຍຄອບຄົວແມ່ພິວັນລິດາ ພ້ອມດ້ວຍລູກເຕົ້າ ໂມທະນາອີກ 200,000 ກີບ ພ້ອມທັງບັນຄູນຈຳນວນໜຶ່ງ ຖ້າ 350,000 ກີບ ເອົາ ສາທຸ ແລະ ຕິດຕາມມາດ້ວຍຄອບຄົວແມ່ອອກ